Kalimbubu kami, enda kam kami reh ku lebendu. I bas nangkih-nangkih matawari enda, Morah, Koti, kula pe labo megegeh nari kalimbubu kami. Kam kap si meteh, kam kap gunana beberendu e. E maka, Morah Tete, tendu e Morah Tete kari kalimbubu kami. Enda baba kami morah-morah, tare-tare iluhndu. Ula kal kari mabur taneh iluhndu kalimbubu kami. Tarekenndulah kari bas morah-morah enda. Gelah alu bage Bapa Mikael enda, Bapa Kiris enda pe kari meter dalan ku surga. Bage pe kemberahen kami, beru Tarigan ras anak-anak e pe bas tadingken senina kami, banci sehat-sehat, mejuah-juahen. Bage pe kami, enda bereken kami ras batu si malem-malem, nusikapken kami oge kam kari. Asa kai, jaka kari kurang ngata kam, lalap isikapken kami kalimbubu kami. Bage me kami, enda bereken kami ku kam, enda bereken ku kalimbubu te. Ertariken ndai, kam teluna kam. Ya. Bujur, anak beru kami. Jenda aloken kami uis murah-murah enda untuk singet-singet kami man bebere kami. Bage pe enda labo ban sada kepiciten man kami bage pe man kerina si tadingken Bapa Ceris enda. Enda sebagai penginget-inget kami ras penghargaan man kami. Ras bage pe kami kalimbubundu tetap ertoto man kam. Gelah kuat kam menghadapi si enda, labo kam hanya kebenen, kami pe merasa kebenen, bage pe kam Ceris. Michael, tetaplah tumpak-tumpakndu nande. Ingetndu kerina, enda pe enggo ilaksanaken pelaksanaan utang adat bas kelawesen bapandu. Teruskenndu kai si enggo cita-citaken bapandu. Pasu-pasu Tuhan kam kerina. Kalimbubu kami, Sinulingga mergana ras Bangun mergana, i jenda reh kami anak berundu, enda mereken uis morah-morah i bas kelawesen Bapa Ceris. Enda me sada kehagan man kam, i ja Bapa Ceris enggo leben nadingken kita. E maka ngarap kami pasu-pasundu. Enda me uis morah-morah ngingeti Bapa Ceris kari, ntah i ja kam kari tersinget-singet. E maka alokenndu, gelah mindo ka kami pasu-pasundu kalimbubu man kami kerina. Enda banci terah. Jadi, enggo aloken kami tandana bere-bere kami ntah pe kempu kami enggo lawes nadingken kita. Jadi, bas enda pasu-pasu kami nandangi kam, terlebih-lebih kam anak kami ning kam si kalinembas, bage pe bere-bere kami, bage pe kam kerina kempu kami, Dibata si masu-masu, ikutken sade gedang kari kami ercakap, tapi bas panggongna kari kami erbelas. Enggo aloken kami tandana kempu kami anak kita. Bujur. Enda me kalimbubu kami, Tarigan mergana, kam lebe punana beberendu. Latih kam beberendu. Bas morah e pe, la kal kari morah ate kami. Kuasa Dibata kepeken si terjadi bas tengah-tengah jabu anakndu. Maka bas wari si rebih tadingken beberendu kita kerina. Enda baba kami ka morah-morah ku kam, morah kekelengen. La kal kari bas lene je beberendu e. Turah pasu-pasu ku tengah-tengah jabu anakndu ras kempundu. Bage me kami, tebaba kam kari kari morah-morah enda. Gelah ja pagi beberendu, dibuka lemari, idahndu pagi morah-morah enda. Ula kal nata iluhndu, enda me ka kari tare-tare iluhndu kalimbubu kami. Segelah ja pagi ingenndu beberendu, ingenndu anakndu, ingenndu ka pagi kempu. Gelah pagi sura-surana, bage pe panjang-panjang umur ras kesehatan rehna man ipal kami beru Tarigan. Bage me kalimbubu kami, wari sendah, enda me bereken kami ku kam, serahkenndu. Ya, Kak. Halo, Kak. Man banta kerina Tarigan. Ja kena enda Tarigan. Kena si arah enda Tarigan. Enda enggo dua kali pedalan uis e. Sekalenda bagenda. Sialoken me bage. Jadi man bandu kami Karo mergana, tapi kam la erobah, uis e enggo si bas kami, kami pe ermorah ate, bas panggungna kami kira belas. Oh, bas panggung bukan kari ruas. Perpulungen si erceda ate, enda paksana isehken kami me enda man kam anak beru menteri kami, tanda sekin ras rempuna ikut ras sentikna. E maka bas si e tanda enggo lawes anak beru kami Karo mergana, man bandu anak beru menteri kami, ipeseh kami enda, gelah enda tandana. Dahin e pagi la lit bandu lolo, la pagi juru anak beru kami Karo mergana, bas kam anak beru menteri kami. Enda me si gendek atena man kami, mejingkat kam pagi, la lit si la dung pagi dahin anak beru kami Karo mergana, idahikenndu kam anak beru menteri kami. Enda sekin ras rempuna, ikut ras sentikna, bage pe ras rempuna. Alokenndu. Ujar enda kam alokenca. Enak kari ogendu, adi kai kam garis kurang mengatakan. Bapa Keris. Ya, dan kalimbubu. Kami kalimbubundu mbeken bulang-bulang man kam. Bulang-bulang enda tanda kehagan man kam, anak beru kami. I ja perlawesndu ku Dibata, e maka secara adat kami mamandu mereken bulang-bulang, gelah banci kerina man inget-ingeten man kita kerina bahwa kami mamandu tetap keleng ate man kam. Kami ertoto man kam, gelah banci pesikap Tuhan inganndu i surga. Banci sitamaken, Bapa. Man kam kerina Surbakti mergana, kami si tergelar puang kalimbubu i bas ciken-ciken i bas kempu kami enda, kam anak beru kami enggo ibulangindu. E makana enda kami si terakhir, osei kami kam i bas cabinndu. Gelah kerina si tadingkenndu kami i bas kusangkepndu keluarga, terlebih-lebih bere-bere kami beru Tarigan ras kempu kami kerina. Juah-juahen itadingkenndu bage pe kami kerina, gelah i bas kelawesenndu e ukur meriah kerina teh kami, Dibata enggo ras kami. Enda e maka cabini kami kam, juah-juahen kita kerina. Bujur. Pertama-tama lebe si kataken bujur man Tuhan Dibata i bas paksa enda. Pertama lebe si nihamati kami kam kerina kalimbubu kami, apai pe kam barang kenobahen, bage pe sebut senina kami i bas paksa enda, i ras tete di si bas ingan enda. Enda pe kata kami lebe bujur i bas waktu kesempaten, si enggo sempatken waktundu i bas pulung i bas ingan enda, i ja senina kami, Bapa Ceris, piga-piga wari si lewat enggo lawes nadingken kita kerinana. I ja ia i bas dua berngi enggo lebe ngadap ku Dibata. E makana uga gia tendak si erpudun enda, i bas pengalo-ngalo kami man bandu kerinana, sembuyak senina kami, bage pe kam kerina kalimbubu kami, apai pe la erpinggir kami, enda ersentabi kami. E makana mindo kal kami, i ja i bas kelawesen senina kami Surbakti mergana nadingken tegun lolo. E maka i bas wari sendah ipedalan enda peradaten, ipedalan enda morah-morah. E makana man bandu sembuyak senina kami kari, berekendulah kata pergegeh, kata pengapul man kami seninandu Surbakti mergana, terlebih-lebih man ipal kami, kemberahen kami, Nande Ceris, rikut pe ras anak kami Ceris Mikael. Gelah tuhu-tuhu i bas kelawesen senina kami enda banci tuhu-tuhu dapet kami pergegeh pengapul si ras Dibata nari. E makana erbelaslah kam sembuyak senina kami i bas paksa enda i bas panggungndu kari peganci-ganci kam, gelah tuhu-tuhu kari kan kami pergegeh pengapul i bas Dibata nari. Jadi, enda me kata pengalo-ngalo bas kami nari, sembuyak seninandu Surbakti mergana, kataku enda banci tambahi kemberahen kami. Bujur, tambahindu kali. Pertama-tama lebe bujur sikataken man Dibata, enggo pulung kita jenda kerina untuk ngelakoken peradaten Bapa Ceris. Bujur man bandu kerina keluarga si jenda kerina. Aku la ndai beluh ngata kai pe man bandu kerina i bas kemulinndu nandangi kelawesen Bapa Ceris. Mbera-mbera bagi Dibata kerina si mereken kemulihen man bandu. I ja kari salah lepak i bas Bapa Ceris sange nari man bandu kerina. Man sembuyak nari seninana kerina, minta maaf kami man bandu. Aku pe labo gedang ngerana, aku la ndai kueteh ngerana uga man bandu kerina. Kam pe teh kerina uga Bapa Ceris selama enda man bandu. Aku la ndai beluh ngerana. Mengenai kelawesen Bapak Ceris, bulan 12 2024 enggo gejapna melas dadana. Tapi masuk angin saja nina lalap. Bulan 1 lanai kuat kontrolna si sada ku Kimia Farma ronsen. Enggo lit plek putih setengah, setengah biring. Jadi bulan 1 cek kami ku Sentosa, cek ku Sentosa, enggo polisi dokter ia paru-paru. Bapak, jangan mau dikemo, Bapak kasih obat. Obat 70% sembuh, Pak. Kalau kemo 30%, Pak. Tapi jangan dikemo. Sementara hasil biopsi belum keluar, dokter sudah memvonis duluan. Pas keluar hasil biopsi, ternyata udah stadium 4. Bapak harus kemo. Langsung ia drop, langsung soak, lanai ia nggit tambar. Aku buat saja herbal, nina. Tukur herbal. Adi kemo kari aku, sementara pesta anak bulan 10, lanai kari aku masuk dahi pesta, jadi la padah aku kemo, lagian aku kemo pe la nggit, nina. Rusak enda dahi nina, lanai ka aku ngasup nande Keris, tambarilah aku, nina, kubaba balik ku rumah sakit Hasan Sadikin. Perban enggo tangna manusia dokter ia, stadium cancer, nina. Lalap pindona obat herbal sekalian ku Hasan Sadikin. Terus nina dokter Hasan Sadikin, "Bapak harus kemo." Kalau memang itu jalan terbaik, dokter, saya mau kemo, nina. Berlanjut, berlanjut kemo ketiga. Reh nina dokter, adi kemo ketelu kari ia lanai ngasup, enggo fatal, Bu, nina, tapi ia la tehna kata dokter bage. Berlanjut ka aku kemo sekeempat. Lanjut ka, rada mendingan, udah lumayan. Lanjut kemo kelima, habis kemo kelima, 3 hari di rumah, buang air selama 2 minggu, makan hanya Cerelac. Enggo menyesal ia, erkahlah aku kemo, erkahlah aku kemo, nina. Ini yang terbaik, kata dokter, kita lebih percaya ke dokter daripada kita, nina. Berlanjut, berlanjut. Kubereken surat firman Tuhan, kalau kamu gereja, ya baca aku surat firman ini, kudu Setiap pagi berdiri firman Tuhan jam 5, aku medak ertoto ya. Terus lanjut, berlanjut. Adi nakam pagi kujagai rumah, gua denga nge ningku anakta sekolah ningku. Bage saja bandu, ban si erdahin rumah nemani aku kam ku tiga, nina kuban si erdahin rumah untuk ngagep ia ngurus ia kerina. Anak Pa Keris kuban rumah budena ia, gelahna aku fokus erdahin ras ngurus ia. Enci terakhir enda nai, 7 wari si lewat, masak si tak nurung kerah man bangku nina. 4 wari nurung kerah man ia lalap la ngadi-ngadi. Engkai maka bage ningku, tabuh kuakap nina. Memang semangat. Semangat, semangat ia hari Sabtu. Rumah ras Keris ia, "Mak, Bapak nggak mau makan. Kemarin makan banyak, sekarang udah sedikit, Mak." Engkai ningku, aku lanai kuteh, lanai terterima aku nina. Hari Minggu, rumah Keris, Keris, "Mak, Bapak nggak mau lagi makan." Engkai, Cerelac saja bana, kuban Cerelac sada wari ndai, mulih pasar nari. Makan Cerelac, labo mis si jeman kudadak dahinku, ia seh rumah leng ampetasi mis ia kuurut lalap. Lapas kam sehat ningku, mana ula nai kam selalu-lalu ningku. Kai kin lalap tangkelenndu ningku mana? Lo kai beli tangkelenndu nina Keris, cuman biar aku nina. Kai kam biar, serahken ku Dibata kerina ningku mana? Biar aku lalap rumah nina, ula kam biar ningku. Kai kin situhuna atendu si melenget kal ndangi kami kerina ningku. Sada kal ngenca melenget bas pusuhku nina ise ningku. Orang tuaku nina, aku masuk gereja. Nandengku teku nina Keris, mulih kita ku kuta ningku. Adi mulih ku kuta aku la bo ngasup nina. Nce pas hari Senin kada mungkin. Lanai kakak sikap man bangku e. Ula nai kutadingkenndu nina Keris, na la kam kutadingken, mula pernah kami tok kudagang dahin, kam lalap kuurus ningku. Ue, enggo mbiar aku rumah nina. Berlanjut, berlanjut jam 9 malam. Urut aku nina. Kusuruh ka tukang urut ku rumah urut da ka. Enggo kidah musuhku agak awakku enda urut ka. Ence bage saja ku IGD kita ningku. Tapi la dosa IGD la ningku ngasupna. Labo otak baba kosan Sadikin jam 12. Seh rumah sakit. Kukataken man dokter IGD, "Dok, ini pasien kebor, tolong ini setengah kita pedas." Berlanjut 1 jam, dadana enggo rada sesak, sesakna sudah berat. Keren nina dokter, "Bu, bapak ini sesaknya sudah berat. Tolong ada keluarga ini." Lanai kute izin merlemburken. Perban kami dua-dua ke rumah sakit. Nde Tuhan, madina bage rencanandu Tuhan, ningku ertoto aku mis ngadu. Adi e kin kehendakndu Tuhan, maafkan atas kesalahan Bapak Keris kerina gelah ia pagi tenang. Ndahi sangam ningku jam 3, setengah 4 diteleponi bibi, "Bi, mari ku jenda kami, aku lo ngasup ngenca Bapak Keris, sesakna ngusih beratna," ningku. Reh bibi nande geras. Ence reh bibi gua kami nina lanai ngerana, BAB ndai kuna man bangku, kuban mis ingan pempes, jenari ia BAB ndai. Gua denga nge Bapak Keris ningku mis ia ngandung. Ngerana kam ningku lanai kin ngerana musuhku akap ngenca lalap tatapna ku janah erkesah ia berat. Kerina kakak pe kutelponi, mari kak ku jenda kam. Lau kupanggil ngenca Bapak Keris e bagang, gua ningku reh kakak Mama Bayu. Ence reh nina dokter, "Bu, tolong dampingin Bapak selanjutnya ya. Untuk ini Bapak nggak akan bisa lagi. Kadar oksigennya sudah menurun," nina. Endam benar-benar Bapak Keris. Laus bus rumah sakit ndai. Nimai ia laus ndai, nimai anak-anak Keris ulang tahun tanggal 3 bulan 3, ia laus juga ulang tahun anak-anak. Ulang tahun Keris sudah ningku mis beterna kena oksigen terus. I jenda kami tedis, senina si pemeren, ngatakenca ikut erceda ate i bas kelawesen senina kami Surbakti mergana, Bapa Ceris, i ja enggo ia ben nadingken kita. Karena umur man kaka kami labo ise pe si merpaksa, Dibata ngenca si merpaksa. Jadi, i bas kelawesen senina kami enda, tentu enda peraten Dibata nge si jadi. Karena kata apul-apul, kami pe seninandu labo beluh mereken kata apul-apul, kata-kata kai si pas man bandu bas paksa genduari enda. Tapi tek kami i bas kerehen kami, nterem kami pulung i jenda, tek kami enda enggo menjadi sada pengapul man kam senina kami Surbakti mergana. Jadi, ertoto kami gelahna tetap kam erpengendes ku Dibata, tetap kam mido penampat ku Dibata, sebab Dibata nge enda si banci mereken apul-apul si tuhu man kam, kekelengen kami Surbakti mergana, terkhusus Nande Ceris keluarga bage pe man anak-anak. Jadi, toto harapen kami, megegeh kam, lampas kam terapul, ula kam dekahsa terlolah-lolah man anak-anak kami pe, Michael ras Ceris, ya, kelengi nandendu, i ja idahndu nandendu terlolah-lolah, di mana kelihatan mama agak sedih, agak termenung, kam hibur, kam telepon, supaya mama juga bisa sedikit terhibur untuk mengalihkan pikiran. Jadi, enda me kata i bas kami, i bas biak senina si pemeren. Bujur. Enggo begi kam kerina kai nipuriken kemberahen kami. Maka ras-ras kita mereka kata pergegeh. Terlebih kam kalimbubu kami kari. Maka impal kami enda ras kempundu, beberendu, ning kami, segelah meteria terapul. Berekenndulah kari kata sepatah dua, gelah impal kami enda pe meter terapul. Bage me kami kalimbubu kami, kerna pengalo-ngalo kami pe teh kam uga kondisi kami paksa enda pe. I bas wari si rebih nari si bas paksa enda. Kalimbubu kami, la lit karus kami ku kam. Song ban biar kami, song ban la pemeteh kami denga lit. Kurang bage min, kurang bagah min atendu bas paksa genduari kalimbubu kami. Sentabi kami bas sada enda. Bas wari-wari si reh pagi, je ka pagi terulin si ban. Sak kami pelane bukeri kami kal, kerna senina kami enda nadingken kami. Bas firman Tuhan, enda bas Pengkhotbah ikatakenna, kita sebagai anak Tuhan, lit saatna sakit, lit saatna enggo idilo Tuhan, lit ka saatna bas pergumulen. Jadi enda kerina i bas rencana Tuhan. Jadi, aku jenda ngerana tegun sendalanen, bage pe enda si pemeren, bage pe enda ras paribanen enggo ngerana, mereken kata melala man kam, khususna man ade kami, Nande Kris ras Nande Mikael. Kuat kam, adekku. Enda rencana Tuhan nge si terjadi bas kegeluhenndu. Jadi ula ndekah seolah-olah, bage pe kam man anak kami, Mikael ras Keris ras Permen. Jagai mama anakku, ntah ola-ola ia sesekalin, temanindu ia rusur gelah ia pe lampas terapul. Ia pe meriah ukurna adi kam pe rusur nami-nami ia. Jadi kami pe bas teman sedalanen, e kenca toto kami. E maka i bas kesempatan enda pe atan kami man senina kami, teman kami sedalanen, selamat jalan. Nah, tek kami sebagai anak Tuhan, enggo kam seh ku rumah Bapa i surga. Situhuna ndai bas singalo perkempun kari aku ngerana ateku. Tapi kubegi anak kami, Bapa nina, la tahan aku. Jadi bas enda anakku, beru Surbakti kam, kami Sinulingga, bage pe Kacaribu, bapakku kami, nakku. E maka ula, ula kam sedih. La pe je bapandu, ise pe pagi dahndu Sinulingga, Serina Surbakti, nakku, kami pe bapandu. E maka la tetahanku la ngerana man bapa nina. Surbakti pe nterem, kami pe Sinulingga, bapandu. Enda nina. Ula kari atak ula je bapandu, la kami bapaku tendu, kami pe bapandu. Enda nina ula, ula tena orang sisek. Rikut sada enda kam, Surbakti pe sisek kena. Ndai pe kai ningku dagang. Banci memang kam lupa bas singalo perkempun ningku, tapi dagang la tetahanku. Kerina Surbakti, kerina Kacaribu, anakku. Jadi bas enda anakku, ula nai ndauh-ndauh ukurndu, tek kam Dibata si nanang apa. Nunggu anakku ya. Jadi enda teriman kam kerina sepuyak kami Surbakti mergana, kami pe Sinulingga mergana. Turut ngatakenca ceda ate bage pe man biak senina kami kerina apa pe dalam. Ya, anakku, ula sedih lagi ya. Tuhan Yesus berkati anakku. Ya, Joshua. Kai pe pagi, adi urusen tah kai gia kegeluhenndu, ula kam lupa nandangi kami bapandu, anakku. Manggo. Ya, bujur Tuhan. Enda cukup kami si mulia. Ya, i bas tuhuna kam erbelas tegun sukut, maka ning kami, mari ka dage kam cinder ku jenda kam kalimbubu kami Surbakti mergana. Iahken dage mami nina turangku, gelah banci ilebuh kami kalimbubundu puang kalimbubu kami. Perpulungen si erceda ate, bujur kataken kami, mereken denga kesempatan man kami kalimbubundu jenda. Jadi, kami pe labo loh kal ngerana. Jadi bas kelawesen anak beru kami enda teman ningku sekali. Kami ras bahagia enda mulai standar tahun 99. Kami ras sada kos. Jadi, selama enda pe kami ras ngelala ngasa gundari. Jadi, morah min ate kami, tapi bere-bere kami, turang kami, ya, bagenda perdalanen teman kami enda, anak beru kami enda, bahagia enda. Jadi, kam pe sehat-sehatlah kam tadingken teman kami enda. Bage ka pe man teman kami, pinterlah dalan ku surga, jumpalah ras Dibata. Enda bas kami nari kalimbubundu, puang kalimbubundu Sembiring mergana. Kami rasa kebenen i bas kelawesen Bapa Ceris enda. Ras bage pe ndai kami enggo ngaloken si morah-morah ras batuna. Cara adat enda me tanda kekelengen man kami. Ras bage pe ngarap kami man kam, kerina kempu kami, Michael ras Ceris. Tetaplah arak-arakndu nandeni, ras bage pe man kam bebere kami pagi. Ula kari bas kelawesen bebere kami, Bapa Ceris enda erlolah-lolah kam. Mulai gundari kam me kari jadi bapa, kam jadi nande. Terbeluh-beluh kam untuk ngarak-ngarak kempu kami enda. Ras bage pe, bas sura-sura kai pe kerina kami kalimbubundu tetap toto. Gelah banci kam pe ruh pedasna terapung. Ras bage pe enggo aloken kami ndai tanda morah-morah. Ras bage pe lit denga kempu kami enda lenga dua persekolahna, tah pe pendahinna. I jenda pe mindo kami gelah banci kempu kami enda seh sura-surana ras selanjutna. Arah enda, arah enda kari beken kami ka tanda kekelengen kami man kempu kami si tadingken lolo arah Bapa Ceris enda. Man kam turang kami, Nande Eris. Enggo lawes silih kami. I bas si enda, meterlah kam, meriah ukur, ula kam dekah erceda ate. Perbahan bere-bere kami lit denga si perlu itanggungjawabindu untuk masa depanna. Jadi man kam, turang kami Nande Keris, jaga kesehatanndu, ula kam erpikir ukur, la pedah nari surut inget-ingetndu si enggo idilo Dibata, ia enggo meriah, ia enggo sehat, enggo jumpa ia. Bapa dari Isa. Maka man bapa bere-bere kami, Mikael, kam jadi bapa bas rumah tangga mamakndu, lindungi mamakndu, sayangi mamakndu, dan buat anak kami Tere, tolong Tere, jaga bibikmu, ya, karena kasihan dia seorang tua yang tangguh. Dia bisa mengkuliahkan bapakndu, abang, ya, mengurusi bapakmu yang sakit, kasihan. Jadi harapan saya ke Mikael dan Tere, tolong lebih banyak perhatian ke bibikmu, karena mamakmu Keris ya. Keris juga jangan bikin kesal mama. Apa kata mama diturutin, Keris ya. Karena kamu udah dewasa, nakku, jangan bikin kesel mama ya, nakku ya. Ya, cuman itu yang saya bisa kasih tahu kamu, Mikael ya. Harapan saya ke depannya supaya Mikael lebih memperhatikan mamakndu ya, nakku ya. Aku pe labo beluh ngerana, bujur. Perpulungen si erceda ate, pertama lebe sikataken bujur man Dibata, berena denga banta waktu, kesempaten, lako banci kita ras jenda siapulung-pulung. I bas kelawesen bebere kami, Karo Surbakti mergana. Enda tuhu-tuhu morah ateta, ceda ateta. Anak kami Beru Tarigan, anakku, enda kerina la banci ukurta kita jadi. Tapi bas si e, tentu morah-morah e labo banci la lit. E maka mulihlah kita sebagai kalak si erkiniteken. Melala contoh i bas pustaka, uga kin kalak si tadingken bas perbulangenna. Teklah kam, maka si enda pagi pe labo banci la sidalani. Tapi bage gia tingtang kam gundari, bas kam kami gundari si ceda ate si morahna tole. Rikut ras kami kalimbubundu, kerina kami Tarigan mergana. E maka bas e, man kam kempu kami, Michael ras Tres, enda ula ukur sangkut. Marilah, si enggo lepas e, itu pengalaman. Pengalaman geluh si paling mungkin pahit si alami kita paksa genduari. Jadi pengalaman pahit enda ula erkite-kiteken kepahiten si lit bas kita maka kita kote. Tapi marilah, ersimulih kita ku Dibata, tek kita maka berekenNa bandu gegeh, janah adi sinen bas kacamata Dibata nari, enggo lebe nteh Dibata maka ngasup kam gundari ngalokenca, e maka seh paksana bas wari si dua berngi, idilona bebere kami Karo mergana. Bukuilah ukurndu, kirumahi-kirumahi nina kuan-kuan si adi, terbeluh kam ngatur ukurndu, ula kam fokus ku bas si kinimorahen ate, kecedan ate, tapi fokuslah ku masa depan. Sabap si kerina enggo leben Dibata metehsa, enggo iaturkenNa dalan man bandu. Bage pe kita kerina si pulung enda. Jadi bas si e engkai maka bage ningku, enggo melala si kualami. Jadi bas nai nari, enggo lawes nini bayangndu, bayangndu terus ku bapa tuandu, bapa tengahndu terus kerina seh gundari, enggo banci kuidah maka enda kepeken sada kuasa Dibata si la tersilahken ise pe. Janah enda tuhu ceda ateta, tapi ampeken kerina karuna ate ku Dibata, ras-ras ka kita kerina si sampat-sampaten, si ajar-ajaren, si tegu-tegun. E maka bas kai pagi turang Beru Tarigan la kerindu ukurndu, ula kam sinik. Ras kita arih-arih, ras kita pejuresa. Bage ning kami kalimbubundu. Maka bas si ula ceda kal ukurndu, ngandung pe ngandung bagi kalak erkinitekenlah. Maka lampas kam bagi terapul, lampas kam megegeh. Radu ras kita pagi pekena-kena kerina kempu kami, bage pe bas kam, Dibata masu-masu, ipengasupna kam, iberekenna bandu gegeh kepentaren. Janah bas si pagi, la lit si metahat, adi ras-ras kita kerina ndungisa. Pagi. Siga malem kami, lanai teh kami gelas aku kerna kelawesen bebere. Tambah berani banget. Terbaik untuk dia ya. Ini yang terbaik. Ula nai kam termorah-morah. Ula nai kam sedihsa. Ula nai kam marah-marah, kita terakhir. Bage man kam, tempat kami Kael, Kael, Teris, Tere, ya mama anakku ya, rahkan mama dolah-dolah ya. Karena kasih sayang perhatian sama dia seperti sebelumnya. Sabar, sabar, Ibu. Sabar, Ibu, kasih sabar. Sabar ya, tabah ya. Kuat kamu. Kuat ya, ini yang terbaik. Aku pengen sempurna dengan Adi ngerana kita soal kematen, labo lit waktu si tepat. Secara sungkun ni Dibata pe kita umur sakai nge perbulangendu e banci kudilo nina labo lit waktu si tepat. Saja ngenca, adi sibaca i bas Job, maka nina umur manusia enggo itetapken Dibata, baik tahunna, bulanna, tanggalna, kerinana. E enggo rahasia si la tersipati kita bas Dibata nari. Adi masa erpuas-puasndu la erpuas-puas anakku, tapi enggo me enda kami meteh, sanga kami reh pe ku rumah ertau-tau kita. Luar biasa anakku, nande tiganku, kam ngarak-ngarak kelena. La kurang-kurang latih, la kurang-kurang tenaga, biaya, enggo idah kami. Saja ngenca adi morah, morah tuhu-tuhu atena. E maka anakku pagit, uga kita ngukuri, alu kacamata kai kita ngukuri soal kematen kekelengenta? Adi alu kedagingenta, mesera kal kita terapul, anakku. E seh serana kita terapul, sebab melala kenangan-kenangan si enggo sialami. Tapi adi rukur kita alu kacamata Dibata, e maka kita pedas terapul. Maka nina, malem kal ate kalak si mate, si mate i bas Tuhan, sebab pekesahken me ia i bas latihna nari. Payo nina Kesah Si Badia. Jadi, kele ia nge malem, nak, lanai lit pinakitna. Maka ningku lebih man bandu, keleng ateta, keleng atendu kele, nakku, kelengen ate Dibata. Sebab ia sikerajangen Dibata. E maka ku pudi wari enda, nakku. Non kempu e teluna. Michael, Iris, e penggantina, nakku. Gedang denga perdalanenndu ku depan, nakku. E maka pesehat-sehat kami. Adi selama enda ningku kin, enggo idah kami kesaksinndu sebagai kalak si erkiniteken man Dibata. Labo pernah idah kam keluhen bagi dekahna kele sakit. Jadi ku pudi wari enda pe tetap pertahanken iman percayandu. Labo kam ngasup adi la kin Dibata si pengasup kam. Ya. Melala kami lebih ngerana lebih nari. Tentu pengapul si bereken kami man bandu enda. Sifatna, asa gegeh kami nge ngenca kami banci mereken pengapul, pagi enggo kai kasih, enggo ka dahin kami, dahin kami masing-masing. Tapi tapi pengapul si tuhu-tuhu rehna i bas Dibata nari. Maka pegegehi nggeluh i bas kata Dibata, anakku. Je ngenca kita ngasup, bisa sungkunindu pe kita kerina enda. Enggo me kita mengalami si bage rupana, tah ise gia si lawes, kekelengen orang tua, anak, perbulangen, ndehara. Hanya gegeh kuasa Kesah Si Badia ngenca banci ngasup mpegegehi kita. Maka ku pudi wari enda harapen kami, megegeh kam bas kata Dibata. Terus, selama enda enggo sidalankenndu, terus. Ya, untuk kam, untuk kami, Michael. Begitu juga kalau Ciris, mungkin dia belum terlalu paham ya. Dagingna kan cagalang tentu kue enda ukurna lenga bo lit. Ya, sama Tere ya. Nakku. Sedih enda kita kerina, Michael. Kerina kita si jenda sedih kelawesen bapandu e ngadap ku Dibata. Tapi si sedihna kal teh mungkin nandendu e. Kai maka bage ningku? Sebab nina Dibata, adi dua enggo jadi sada, nakku. Adi lawes temanta e dah kam, setengah nge dagingku lagi siakap lawes ras tendinta. Bage gundari posisina nandendu. Makana ku pudi wari enda tambah-tambahindu waktundu. Adi lagi kam ngasup ku jenda ras kempu, telepon. Adi gelgel 2 minggu sekali kam ertelepon, enda harus seminggu sekali. Nese-nese sitik nge kari kerina sedihen mamakndu e. Ya, tapi bage me anakku, adi enggo bagenda situasi si niadap nandendu, tambah-tambahindulah perhatianndu. Bage pe turangndu, nakku, ya. Gelah ula kal pagi gejapken nandendu e ia sisada, walaupun ia enggo sisada itadingken bapandu. Jadi kami harapen kami karondu, nakku, tetap sehat nandendu, kam pe tetap sehat. Man bandu kam anak kami ras kempu kami, renung-renungkenlah kerina kai si kataken ndai, guna banci mpegegehi kam. Kami pe ertoto guna kam, gelah kam megegeh ngalaken si bagenda rupana, tapi labo bias kami saja si ertoto. Kam pe harus ertoto ku Dibata, kataken man Tuhan, bagi Maria ngalaken Yesus bas kayu persilang. Mate ia, lebe-lebena kal ia mate. Ipekpeki lebe-lebe matana. Tapi ngasup ia ngalaken si erkiteken persadanna ras Tuhan. E jadi usihen, adi kam bas Katolik enda, Maria sangat ditinggikan, dimuliakan, erkiteken kai? Ngasup ia ngalaken bagenda rupana. Sialami kita lenga nda, lenga sikapahna pe. Si normal-normal saja nge sialami kita kerina. Sakit, mate. Kadeba, sanga nyetir mobil pe, parkir kayan cisik kok mate. Labo menderita kal ia begini. Jadi ku je kari nindu, adi kam penganut Katolik, erlajar kam ku Maria. Gua maka banci ia ngalaken perbeben enda si seh kal meserana. Kita labo ngasup bagi ia. Sidah anakta e bal-bali kalak je, seh ngasa mate. Ngasa mutus kesahna temaina je. Ise pe lo ngasup. Maria nca ngasup, engkai maka masih ia? Erkiteken secara khusus bereken Dibata man bana guna ngadapi si bagenda rupana. Je kari usur nindu. Pindo ku Dibata, bereken aku gegeh bagi si berekenndu merena man Maria guna ngalaken perbeben e, Tuhan, gelah ngasup aku ngalakensa nindu. Sebab sialami Maria e lenga japahna pe aku enda nindu. Begelah kam kari ertoto, gelah banci kari aku ngasup dalani kegeluhenku ku lebena. Je kam harus erlajar. Ertoto melalang kari toto kalak ertoto guna kam, tapi adi kam pe labo ertoto kam, labo kari seh gegeh e man bandu. Adi nina Rasul Paulus ngatakensa, ngasup aku ngalaken si kuapani pe bas geluhku enda erkiteken kersadanku ras Dibata, kerembakenku ras Tuhan, relasiku si terus-menerus, si mbereken gegeh man bangku guna ngalaken si kuapana pe nggeluh bas doni enda nina. Tentu e jadi sada pelajaran man banta. Man kam pe, kempu kami, Michael, bage pe Chris, Dibatalah pengendesenndu. Je nge cincion situhu-tuhu. Labo man manusia, labo man gegehta. Ula kari kam menuban, bukan sore kadahindu e kam si megegehna, lang. Dibata. E ban pengendesen terbukti la pernah cengkal kita adi siandalken Tuhan Dibata. Guna nari kari ku pudi, tatapndu salib ah, nindu, "Tuhan, Maria idahna merenda gua Yesus ipakuken ku payo persilang ah, seh nge mutus kesahna. Doni enda pe la banci ngaloken si bagah ndai rupana. Gelap doni enda erkiteken mate ia." Banci baindu gua gelap ukur nandena Maria, erlajar kam ku je. Adi kurang kari kam, ngata kam man Romo. Romo e luar biasa perananna man bandu sekutek. Teman-teman duduk di pemelala kalak ngatakensa, luar biasa. Jadi, enda kata kami man bandu, kami tading i Jakarta, Bekasi, tentu adi lit pagi sada paksa-paksa kapndu, reh kam Pak, Bik nindu, reh kami. Enda kata kami man kam pe kerina, keluarga si tading i jenda, komunitasna, ngarap kami gelah kam pe banci nampati anak kami ras kempu kami enda, gelah la ndekahsa pagi nese-nese sitik bagi mbue si erpagi-pagi, banci kal ndalanina geluhna, man kam teman-temanna si lit Pasar Baru si jenda ndai kuidah pe, ya, perdiateken ia sanga erdaya tah seleng-seleng kari je mis persingeti. Bagi saja nindu kari, adi dahndu e seleng, ingat Maria nindu saja mis kari angkana. Jadi enda mera kata Dibata enda si peseh kami, banci jadi pergegeh man bandu anak kami ras kempu kami. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Shalom, salam sejahtera buat kita semua. Sebelumnya kami memperkenalkan diri dulu, barangkali belum tahu, ada yang belum tahu. Kami adalah keluarga Simbolon, yaitu mertua dari Mikael dan orang tua dari, keluarga orang tua dari Teresa Simbolon. Mohon maaf sebelumnya, mungkin kedatangan kami tidak banyak, tapi kami sudah mewakili dari keluarga besar Simbolon dari Jakarta dan Bandung. Untuk itu, keluarga Simbolon mengucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya. Semoga Bapak almarhum Surbakti ditempatkan tempat yang indah, surga. Dan untuk Namboru, semoga Namboru diberikan kesehatan, diberikan ketabahan dan penghiburan. Dan untuk seluruh keluarga juga diberikan kesehatan dan ketabahan juga. Untuk itu, untuk mantu kami atau hela kami, Mikael, dan boru kami, Teresa, dengan kepergian bapak mertuamu ini atau bapaknya Mikael, kalian harus lebih menyayangi dan menghormati mamah atau mertuamu, ya, Teresa, ya. Berikan kasih sayang, hormati, seperti juga kamu selalu menghormati kami. Untuk itu, sekali lagi, kami tidak akan banyak berbicara, mendoakan semoga almarhum ditempatkan di surga dan seluruh keluarga diberikan penghiburan dan ketabahan. Untuk itu, kami juga mohon izin. Mungkin nanti kami akan memberikan sebuah ulos, mohon maaf ini kalaupun, ya, mungkin dari saya cukup sekian, akan ditambahkan mungkin sedikit oleh adik saya. Enda lit je kalimbubundu ipetemuindu. Erkiteken Bangun mergana, enda ia kalimbubundu. Jadi masih suruh ia lebe, mau dia. Dih, kam lebe. Sada inganan pe kita, kamlah lebe gelah kami kerindu misa, dih. Ya, perpulungen si ikelengi Tuhan. Enggo melala tuhu ndai nari si erbelas mereken kata pergegeh man kerina keluarga, terutama man kam bebere ras kempu kami. Nah, jadi jenda kami pe man kam pagi bebere, bicara lanai pe kuturiken kuga tuturinna, tentu enggo idatndu kami puang ni puang i bas kam erkiteken mamindu, erkiteken mamandu, turang kami ku jabu mamandu ma bage. Ya, jadi bage bebere i bas si bagenda rupana baban si tuhu mberat enda. Tempa-tempa adi siukuri banci jadi labo kita ngasup ngalokenca. Tapi erulih-ulih bagi kai kerina si enggo ipeseh Romo Rebinai, bahwa kita jelma si nggeluh i bas paksana, i bas saatna, lit kari waktuna, kita pe kerina nariken doni enda. Bage me nari bene Pastor Sepingan. Jadi enda kodrat kita jelma si nggeluh, bagenda perdalanenna. E maka i bas si enda bebere kami ras kempu kerina. Tetap kam megegeh di balik duka si alami kita i bas genduari. Tentu lit sura-sura Dibata, maksud Dibata, si la terjangkau pikirenta. Jadi bagem, la kami gedang ngerana, mamindu pe la ikut perban kam pe tehndu uga keadaan lagu ndari kurang sehat denga. E makana bagem tetap kam erpengendes man Dibata, makana Dibatalah si mereken pergegeh nandangi kam ras kempu kami kerina. Bagem ning kami, mejuah-juah, Tuhan Dibata si masu-masu. Ikataken pergegeh enda tentu lit bas iman. Ikataken kai pergegeh enda pe perban lit pengharapenta. Tapi dipilih sade lit si la perlu si man tadingenta, emkapken kasih. Jadi enda nina bas Pustaka Si Badia, iman, pengharapan, dan kasih itu adalah penting. Tapi yang terpenting adalah kasih. Ya, jadi engkai maka enda pergegeh ningku man bandu, kita beriman, bere-bere enda ntah pe kempu enda ningku, enggo ras Dibata. Enda si tangkap gelah kita meriah ukurta walaupun itadingken temanta nggeluh. Sade pasti sidalani. Ence pengharapen. Mungkin barenda melala pengharapenndu. Pagi bagenda misalkan, pagi bagenda misalkan. Waktuna pagi pasti bere Dibata. Sini contoh, Abraham. Oh, keturunanmu akan seperti begini nih. Labo idahna, tapi itu menjadi kebenaran. Jadi cara tah kai ka pe sura-surandu ras bere-berenda lenga gia seh ula marah ukur. Enda kam pergegeh. Tapi di balik saja perban kelemahan kita, yang terpenting adalah kasih nina ndai. Ula kam sempat nadingken Dibata. Karena kasih itu adalah Allah itu sendiri, Tuhan itu sendiri. Jadi, maka e terpenting nina, Ia si mergegeh kita kerina. Ya, jadi kai pe perbeben, ula sempat tadingken saja. Justru lit perbebenta ngadap kita man Ia. Sebab bas Ia lit gegeh e, bas Ia sumber kerina. Kai si imani, kai si harapkenta ndai. Em ia pergegeh selaku kami ka jenda Sinulingga, ya, kalimbubu bagi kin totona, lang adi ndai tegun bapa ningku dakang lain ka ceritana. Ya, jadi khusus kepada kempu kami Mikael dan Jeris, kesempatan aku, masih ada ibu, hormati ibu, sayangi ibu, supaya kalian diberkati dan panjang umur kalian. Kalau nanti nggak ada lagi, ya nggak ada lagi kesempatan. Kesempatan menyayangi Bapak sudah selesai. Sekarang kasihi, hormati orang tua yang masih ada. Itu jugalah yang dijanjikan Tuhan, maka akan diberinya panjang umur dan damai sejahtera. Itulah penghiburan itu tadi. Jadi di balik si e kerina, ula tadingken Dibata. Tetaplah erpengendes man Dibata. Dage, jadina ras-ras kita. Ras-ras kita kerina. Tarigan mergana jenda kami, ras Sembiring Milala, ras Bangun mergana. Enda enggo terima kami. Uis morah-morah bebere kami. I jenda labo kami berpikir untuk la tersinget man bebere kami enda. Tapi enda banci jemakndu, gelah banci kari kami ku rumah. Nterem kami kerina kalimbubu arah rumah kari adi tedeh ate kami. Ras kita ndahi i ja ingan perngadi-ngadin bebere kami enda. Ras bage pe lit aloken kami batuna tanda morah-morah, ras teh kami ka lit denga lenga duru dahi, khususna untuk kempu kami, Ceris. Enda pe Ceris, kami kalimbubundu, mamandu kerina, i jenda tedis untuk persekolahndu, enda pe bereken kami megi, gelah tetap kam semangat sekolah, ras pedas ka kam banci jumpa atendu ngena. Enda banci alokenndu. Enda labo kal kami kagih kalimbubu. Enda kam jemaksa. Jemaksa gelah arah rumah kari kami banci ras-ras kita i ja ingan perngadi-ngadin bebere kami. Gelah banci la seh iluh, la seh pemikiren-pemikiren si la mejile, e pe pikirkenndu gelah tetap kam teratur. Enda kagih ka, enda i ja kari tedeh ate kami reh kami ku rumah. Ras bage pe man kempu kami, Ceris. Enda Ceris, bereken kami gelah banci tutus sendu sekolah. Capai cita-citana kempu kami. E maka mungkin ditambahi kami arah kam Tarigan mergana, bage pe Sembiring mergana. Abraham. Bage me kata, ya, banci kita suruh. Enggo sada katanta. Ya, dage kalimbubu. Kami enggo nge buka kami dalan. Maka panggung dulu dalan. Bujur. Nakku, ndai enggo ialoken kami morah-morah i bas kelawesen bebere kami, Bapa Ceris. Ieteh kami maka kempu kami lenga dung sekolahna dingen Bapa Ceris pe nadingken tegun lolo, e maka morah-morah enda iendesi kami, iulihken kami enda man bandu, ras ikut pe ras batuna, gelah e pagi jadi pergegeh man kempu kami i bas ndungi sekolahna. Gelah alu bage pagi, uis enda iulihken kami man bandu, gelah e pagi kite-kite kami rusur reh ndahi kam, kerina kami puang kalimbubundu. E maka alokenndu enda jadi pasu-pasu pagi kerina man bandu. Em harapen kami, Tuhan si masu-masu kita kerina. Ya, sudah semua. Jadi, enggo me ndai seh bas kami morah-morah enda, batuna pe enggo ibuat kami piga-piga, gelah pagi tanda seh kerina nandangi kami puangndu morah-morah. Tapi di balik sada enda, ntah apai gia pagi kami, sembuyak kami Bangun mergana, bage pe Sinulingga, Tanah Gugung, Kutalimbaru, Namo Ukor, Namo Terasi, Litlah pagi dalan-dalanna reh ku rumah, gelah em pagi kami si ngalo perkempun, la putus-putus angin gia kempu kami enda enggo lawes. Rikutken batun enda, labo enda soal galangna, tapi enda me sada benih. Gelah i bas jabundu pe juah-juahen, terlebih-lebih kempu kami i bas sekolahna, i bas kehidupenna, terlebih-lebih ka i bas kita secara adat pagi. Jumpa tenangna, juah-juahen pagi. Kami si ngalo perkempun, toto kami gelah Dibata tetap si ngarang-ngarang kerina, khusus bage pe kam Mikael. Jadi, enda kempu, alokenndu gelah tading i bas mamakndu. Deh, aku. Bujur. Ya, ya. Ya. Di Kristiani, kapan pun kita siap mundur. Di balik ini ada rencana Tuhan yang paling baik. Serahkan kepada Tuhan. Itulah Moria. Begitu juga bere kami, ya. Ada firman Tuhan menyatakan, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku." Itulah dasarmu, ya, bere, ya. Bapa udah tenang, tinggal mama. Kasih kita yang terbaik buat mama kita, ya. Begitu juga hela kami. Di sini kami datang dari mertuamu, bapamu. Ini ulos melambangkan kasih sayang kami kepada anak, kepada hela kami, kepada beru kami. Tuhan bere bakal, Tuhan kita yang memberi pasu-pasu atau berkat. Semogalah hela kami, beru kami, cepat dapat momongan, ya. Doa kami orang tuamu di sini, biar Tuhan memberkati keluarga kalian. Ya, adi bage, i bas dungna kalimbubundu, puang kalimbubu kami, puang kalimbubundu seh ku puang-puang kalimbubu kami, erbelas mereken kata pergegeh dingen kata apul-apul. E maka man kam kalimbubu kami Surbakti mergana, atur dage barisenndu kalimbubu kami, gelah reh kari kalimbubundu puang kalimbubu kami, puang kalimbubundu puang-puang kalimbubu kami, natapsa sekali nari kalimbubu kami Surbakti mergana e. Kenca jenari man bandu, puang-puang kalimbubu kami, enggo banci dageken itatapndu sekali nari kalimbubu kami Surbakti mergana, i je kam kari si salam-salaman, enggo banci benaken. Kami tedis jenda ikut anak beru agi di bagian bas tengah lar pudun kelawesen kalimbubu kami Surbakti mergana. bas acaranta renih nari sengkari, bagenda-bagenda ngenca kami beluh ndahikenca, bage ka pe amin gia enggo lawes kalimbubu kami Surbakti mergana, ntah kai dahi-dahindu, kai si musampaken kam kalimbubu kami, ula kam lupa endahken kami, gelah banci asa gegeh ras kengasupen kami, banci kami reh lako mereken gegeh ras penampat, gelah banci kami berkontribusi, banci kami buat bagin. Sebab lanai rumah kalimbubu kami, labo enda banci kami lepas tangan, tapi kami tetap jadi anak beru si ertanggung jawab. Jenda terang kami tedis anak berundu, maka apa ganci-ganci kami ngerana. Bujurlah, ngadi-ngadi kita ngataken bujur man Tuhan. Lebih nari seh ku paksa enda, bereken denga kita reh pejuah-juahen. Kami nagia bas kami cadar ate bas jendela. Jenda kami ngerana anak berundu, kalimbubu kami. Lanai ndauh kami erbelas man bandu bagin. Bas kelawesen dengan kami, kai nindu ndai enggo iberekenndu panjang lebar, gua perlawes, gua perkena penakit, permen kami. Selama enda kita enggo melala ngerana, kerna gua perdalanen penakit, jadi i bas lagi pula permen kami. Tapi kam tetap teguh, tetap kuat, dah kami kam lako te, asa gegehndu i dalan nindu kerina. Kai nindu ndai, terakhir pindona man ngurung kerah nindu, enda pe kusungkun ka kam, enggo ntabeh akapna man bibi. Kai pe yang nindu, puji Tuhan nindu, la kita ngadi-ngadi ngerana. Sebab seri perbeben kami kursu man bandu. Aku pe ngadapi kuntilandu bage, kam pe bage, kita harus sehat-sehat, kita harus kuat, berserah man Tuhan, bage rusur cakap kami i pasar. Jadi enda mindo kami man bandu, makana tetaplah pegang kinitekenndu. Lanai lit kekurangen kai pe, lanai ia kurang tambah. Kita sayang manusia, tapi Tuhan lebih sayang. Sudah disiapkan Tuhan rumahnya, sudah disiapkan mahkota untuk dia. Jadi, enda pagi man kam, baik kam ras sepupu kami, Kail ras Keris. Mari, perdiateken nandendu nakku, maka ia ula kote, gelahna tetap ia megegeh, ras tetap ia rusur berserah man Tuhan. Bage me gia, selamat jalan permen bibina, si Makassar. Pinter dalenndu ku surga, nakku. Bage bibi, tertulih-tulih kam ngenen permen beres kempunde bage ini, ya. Enggo kami terang sora, terang rupa, nakku, si Makassar. Reh kam berenda ku rumah. La lupaken kami babandu manuk man kami. Uga maka kalimbubu mama manuk ku rumah anak beru ning kami. Meriah kal ukurndu gia. Enggo bage me aku. Sada rindu kerina. Bage permen. Bage kempu kami kerina sehat-sehat kam. Minagia bapandu Kail Keris lanai rumah, tetap kam kuat diatekenndu mamakndu. Dirdahin kam komunikasi kam ras mamakndu sadekndu nakku, makana lampas terapul nandendu e. Jadi bagem sitik bas kami nari ngerana Bereken kata pergegeh man bandu, kam permen kami pagi, ras kempu kami kerina. Selamat jalan gia, jumpa kam ras Tuhan. Bapa i surga. Bujur. Ya, bujur denga sikataken man Tuhan, bas perpulungen si ceda ate enda, gia ilu bas mata. Perbaen, Mikael, Keris, cukup megogong ate kami kelawesen bapakndu. I kuta pe kerina megogong, ku jenda tena kerina. Tapi enggo iban jabundu, ribundu pe la ngasup ku jenda, ban la ngasup bas negeri bus. E maka kami arah pengudandu, ta kami ku jenda. Bage pe man turangku. Sabar ingan man turangku ngadapi si bagenda, uang puas turangku enggo nambar-nambari ua kami enda. Tapi peraten Dibata nge enda si erkendak, si erkuasa. Maka man bandu permen kami, Mikael, arus kepkepndu, tinjaundu, mamakndu, ula bandu lolah-lolah. Arus itinjaundu. Jadi, man bandu ua kami. Ua, selamat jalan, ua. Pinterlah kam ku surga. Ju Bapa i surga. Enda permen kami si manjakenndu. Begi-begi kami ulang tahunna nina kuakap wari-wari si enda, bagenda merena man bangku nina. Megogo kal ate kami, ua. Jadi udah. Jagandu adekndu, tinjaundu mamakndu. Aku pe labo ngerana-ngerana, tetap labo bujur. Jadi, i bas perlawes impal kami, tek kami maka kam kerina keluarga enggo berusaha maka tuhu-tuhu impal kami enda banci meter madani bas penakitna nari. Tapi la kepe bali sura-sura Dibata ras sura-surata. E maka man kam kerina impal kami, kalimbubu kami, Surbakti mergana. Bage pe ras permen kami, bage pe turangku. I bas kelawesen impal kami enda, kami kerina anak berundu ikut erceda ate. Bage impal permen turangku, i bas kelawesen impal kami enda, tetaplah kam erpengendes man Dibata. Tetap kam ertoto, sebab tek kita Dibata kap ngaturken kerina kegeluhenta. E maka kami pe kerina anak berundu tetap ertoto, gelah tuhu-tuhu kam kerina kalimbubu kami, Surbakti mergana, permen kami, turangku, Tuhan si masu-masu kam. Tuhan si mereken gegeh ras pengapul man bandu kerina. Alu bage maka sehat-sehat kam kerina tadingken impal kami enda. Enda ngenca banci peseh kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, uputi sitik ras cakap anak beru. Bage kalimbubu kami, Surbakti mergana. Enda kami anak berundu kerina seh ku anak beru menterindu. Enggo kita cinder ertungko-tungko. erdandanken i bas kelawesen sembuyak seninandu Surbakti mergana. E maka ntah i ja gia kekurangen-kekurangen kerina si ilakoken kami, si ibahan kami kalimbubu kami, e dam kami anak berundu. Tah lit akapndu si kurang payo i jenda pagi bas wari-wari si reh enda, siap kal kami e mare-marendu kalimbubu kami. E maka bage kalimbubu kami Surbakti mergana. Tuhu enggo melala ndube si erbelas, bereken kata pergegeh, dingen kata apul-apul. Terlebih-lebih man turangku bage pe permen kami. Sehat, mejuah-juahlah ia kerina i bas penadingken ndube kalimbubu kami. Ula kal kam percian, e maka ning kami, sehlah kam ku taneh si nitepa Tuhan. Alu bage, sehat mejuah-juah kari kerina sangkep nggeluh itadingkenndu. Jadi enda me maka sitik si banci tambahi kami. Bujur man kam puang kalimbubu kami bas waktu enda, kami jenda anak beru menterindu, ngatakensa ikut erceda ate i bas kelawesen puang kalimbubu kami, Surbakti mergana. Lampas kam terapul, Bi. Bagi kataku si nderbi ndai denga, adi tangis kin tambarna, tangis kin, tapi ula nekahsa, Bi. Ingan bas aku nari, bujur.